Yeah. Iyi ni King's Family Burundi. Yeah. Present house party. Uzini makuru. Yeah, man. Kino kibanza turimo bacita Washington Bar. Wiki. Washington West Bar. Yeah, man. Kandi ariko na hotel. Yes, sir. Badakubwira akantu. Ndakumva. Nico kibanza ca mbere. Yeah. Gifise amashambure meza muri kino gisagara. Ubu none musakizi ko mushatse. Ubanga. Garamaze. Urumuri nimugitinya kunakunira kuri wonze iyo match finale yahuje King's Family Burundi FC hamwe na media team y'abajournaliste aho King's Family Burundi yashoboye gutsinda ibitsindo bigatre kuri kimwe baragowe bizamutahuka hano wetu ndabira wetu hano wetu yahisigarira agacaba n'urwego ruruta izindi rwego inzana neza Washington Bar shoka tugiwego Salamu alaikum King's Family Burundi. Tuwanya tugende kuma DJ Quick Selector Haya nizana nitu itwa Alpha Pictures Alpha Photographer ni mukibanza Burundi Alpha Izo turi kumwe na urege mu mwanya ngira turyohere Yesu wanadufata amasanamu amezina turi kumwe na Alpha Burundi hamwe na DJ Quick Selector And this is the house party We're gonna party the fire tonight Mikasa, sukasa, miambo Minakupenda malaika Inenda baba Penda malaika Baby Mikasa, sukasa Santana MC Santana Matese kumashon so baby Turi mu kibanza cyacu cyiza Turi kumwe na OFG Olegi Mr. Korayo Tony Turi kumwe na gengi yiwe Hamwe n'umwigeme mwiza yitwa Edine Gosh Tony Hari MC Santana wari mu kibanza Wait gato umusaza azamo umusaza umwami azamo umwami sibyo none tumanze na rege ayo nije kuwa tayari akishatumlete orege muramba kwa tubiti bila kuwa vibration hamorega zo kibanza Yes. Twindi orege mura mufana sinumva orege mura mufana twinde nawa ushakiki one word abakire tumenyane abaposi tumenyane ndasubiyemo kandi tumenyane ubwoko ni OFG Olege aya makashimane yo kuva kera aya makashimane ndayanze vuba siyoni tumenyane eyo wetu tumenyane benera eyo shikiwawa tumenyane haya basi nipenda mademu vanga stapote nikula kulipa ukitola zigana kupa twende vraiment je tu es très nausé Pauline Tama Erike eyo kesi twende kishuba olege mura mufana ego turamufana mura mufana naba bomusaki naba bomusaki DJ
turi kumwe koma induru twumve. DJ tugende na wanzonze cyangwa ushirimo zade mu muragura. Iwacu nta bintu by'iteni sohoka rero kuri baby baby sohoka ati sohoka mizigo nyirivugira shora abana bazi kunyonga kuvuga gukoroka kiri mu ihezi kuko kiri mu ihezi sinabunide ni mutama utangura inyekeza kukoleka ukomengo turi muri kombolela kora yumve nyarusa DJ iyi yari ngondo twasubira cyane twasubira mu nama murakoze Sibyo pulo Oregemura mufana Agaruke Bareka magachupa kwanza Akenge kagaruke sibyo DJ pulo the music to 20 vibration na moja tumuzana 20 Wait iko tayari kwa sababu tupandishe mzuka twende tunadondoka kama kawa kama dawa kwenye taibo yake pana kwa mbele kama na OFG Oleg. Wetu kuwa tayari tunaenda DJ. Dondelea boro ya wetu ama tugende na wetu. Dawara mkijamaro imana wanina aho wawa amahoro wenida aho wawa namborerwa amahoro imani bahezagire Yikuze tumusanga namwe mbere yuko mbabazwa yabwiza ukuri sinzosubira gusangira namwe mu gihe mukigwiyoreza nimukwigira mu Kamenge narahabonye ibyaha byaho ingurube mwiri uko mushatse ubunure musakizi uko mushatse ubangara bwarabamaze urumogi nimugitinya kuko kunyura kuri wonze ibande abakozi kuri wonze abakozi bo kuri wonze baje ngani bande wewe ego hano ego yacugira ubwoba amahoro y'Imana bane nawe kuri wonze haziki kurangahe wewe utaka kurangahe aho ego ngiyo oma kurangahe wowe uratekereje aho wowe komera amashyi aratekereje
naenda mwiketse mumbabarire abantu bava mu mafana rero muduze amaboko hejuru ndabarabe abantu mwanya w'amafana ya data muduze amaboko ndabarabe abanyoye kike nimuduze kuko data yaraza akabi ka kike abamavanga namugeni muduze abanyoye ifana muduza ifana turareka ifana muduze amaboko oyiduza turushe yawe ufise imbere umwe babiri batatu imana irenze mbere batatu abandi muko murasakiza ibiboreza nimuce ku mpanda aho wawa wa mugabo we kufyura amaso uragiye oya akanyameka ukagejeje hehe nakarembeje akanyamerika akanyamerika kagejeje hehe bari bagiko jeno mwana mutabiri kofe nuko nasinda ewe murakarembeje abandi bakobwa babuze abagabo batwara hindukira umwami Yesu Kristo simona wambaye umusaraba nambaye ukwemera Yesu sibyo none nemera jewe wemera nde nemera Imana ni uburenganzira bwiwe no kuri bukomera amashi muha amashi wawa none rero bana b'Imana nifuje gusangira namwe kandi mwibuke yuko tumarana ijoro ryose tuko turasenga ninde yiyumviriye gusenga imbere yuko nywa icyo afata reka mumbeshe okay nimushike imbere abantu basenze nyakubahwa rege nyagura ibihumbi 5 inshuro 3 ndavuga ko izo mwige ndakwereka kandi twikorera aho wawe ndashaka abantu basenga babiri imbere ko ndangiza ndazogaruka ibyanje ntibiratangwa abantu basenga ingo wawe ego ntacyo nyakubahwa rege urazi yakeze umwenda gusaba rero uraza kuyama uyu mumama sinzi ko ari umumama sinzi ko ari umwigeme amwiye umurongo azi muri Bibiliya kezimiye arayitwaye ubunyene ingo wenda zikaye mukoretsi ekaye ingo yibari ingo baho igihe Yesu yazura Lazaro hari hapfuye nde igihe Yesu yazura Lazaro hari hapfuye nde hari hapfuye na mbese reka tabafamuronzi naiko tabesha aho wawe urangomboza amahoro y'Imana rero abari n'imborerwa ibyo birakuraba uwo ni namishuko ni so wawe yari we aho wawe ego wawa ndagenda gutuke murakenda mama ari mugabo ndabatera inkuru imwe imbere ko ntaha yaraje mu rusengero atwara yashavuye yashonye n'umugore araza ati haleluya bene data vuga amen haleluya bene data haleluya bene data haleluya ndakenda mama oya ndiko ndabatera inkuru ngo nibiki reka sijina bivuze n'inkuru aho wawe umugore aciramubwira ati oya reka ndazikunda nyingo ndagaruka aho wawa Imana ibahezagire rero komera amashi Imana banakude Imana amashi ku Mana naho muhuriye n'Imana yo kudakomya amashi
komera amashimana rero aho wawe ndaguhakije bayi rero ndagaruka imana ibayeza rero komera amashimana turabe aho wawe ndagiye wawe. Merci beaucoup wetu koro komedi nitana neza ari wetu abakunda wetu komindoro numva tubonanye Shona, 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 shona. Shite matakarike soza kichwa chedu mukomedi ndi vyose ndi numa y'ishamba ndi numa y'intungano nakoreze ku mangi mwana nsitekera ukatsi nyumviriye uzokwarira irondire utazubipiye uzurikankari nitukibya amatwibera mu mwijima bashikacu urapinga bagafana kubica benshi bakirifariza kubaruka amapita avana irondire Fatira Amadeus Sera Bang Boom Fatira Mana Machike Fatira Chupa Nimeneke Fatira Chipo Nichike Dabi Turashu Dawa ya moto ni moto unanipatia joto kutafuta shoto Baby na chuma ni pete ya milioni walete ya gari ya alion Zalita mwingine ni nani nani nitakupenda kwa kusema soli Sema kafika mbali Soli Mani hao kitandani Niko kaya maroba Na kuchile mo DJ Chegomba kwinjira gwitero chiwade Chewa ni nchiye Soza kishwa Bose barimera baduka hadahuna Nimwana arimo Nusi halasha Fatira Walete Selekta Washayete Nikamunda Fatira Wafashwe Kikibuge chuka Kudio mwana juse Simonina Anga muda mwanelewa Chewe ni chewe Bana nitaka Amalisa Umaandeka na bana bake Ejele yiso za kishwa Watasa kupaso akishwa Afrika shokete jaso Maso ekareso Jaso Soniso So Fatia Chewe ni wewe Ananitaka amatesa Mwanakega na wana wakeye Ekele iso za kishwa Sakuwataza kupaswa kishwa Afrika shokete jaso Sakimaso ekareso Jaso So walete selekta washenyeze sasa mana tsogaha mbanje kuryoherwa mbanje kubika amahera mu nda nta gisuma gishikaho kaje nabona muri yemera abo umumena bakuriye mu yose bitanu ngawe ararushe bikamo bikamo nta gisuma gishikaho Inge turabandi kuripani Amadesa inge turabandi barushe uyu ntarushe ngivyo bitanu kweli ibindi bitanu walete selekta heshima enganda yandi Ebana najanti ayanda haundi chego na yeme kasupari nuchimu kwenye gasupari naguhe Ebana hazo kibere mu minyororo y'icamaso na Yesu yagini nyorota yihecheche bararura n'umururazi subitamo shona gatoyi chamvayo shona walete selekta washenye shona n'abana barahona tubaniranya ubukete tubanira abasiriko oya shona hey boy boom Fatira umwana ntakige
fatira icupa n'irimere fatiyo jikoni koroke ndabiratuse igakena kukane yaora moto ni moto unanipatia joto kunapokuta ni kulia kushoto kulia kushoto pembeni kuna bulanya tende ya milioni unanipatia ya alion pesho mingine ni nani walete selekta washegeze kode ya kati siri ya kati Fakira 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 Mlipie Michael kwanza, brother mkubwa kama yeye bosi anamiliki magari magorofa aseme mpatie hii sababu una kisauti kikubwa. Thank you. Welcome Bossy Tony the Michael. Twende. Sauti ya lazima, sauti yako ni kubwa kwa sababu sauti yako inatupeleka mpaka pale mchezo utafika, sivyo? Acha tumsikie kama Tony. Welcome. Twende, tunapandisha mzuka kama kawa kama dawa. Erega bosi avugari mu mutekano maze guporesha. Reka tumumve jambo turamutse hama atubwire ukuntu yiyumva, atuambie gisi alivyo kwa sababu haya mambo ni kwa sababu yake. Boss, welcome. Muraho mwese. Turao. Anataka kuwasalimu ninyi wote, sivyo? Sawa kabisa. Tuko hapa kwa kufurahia kupata vibe. Kupata vibe. Kurongo mnezero. Natarajia tuna watu wenye watahakikisha hii inatokea leo, sivyo? Ndio. Kama haitokei tukisabu sasa kujumu hali no mosi. Nilishoka. Honey, let's all enjoy together. Yeah, man. Where this night takes us, right? Yes, sir. And to enjoy. Yes, amashimeshi kuri bosi. Abakunda bosi kwa mamashi. Santana ndakugire. Ndabwira kanu Santana. Barira papa. Burya abantu batembere mu mahanga bavuga amajambo menshi ariko ibikorwa nibyo byivugira. Kirazira mu neza bamwita Tony kuva hariya neza muri diaspora. Shirako Michael Tony. Urazi ikintu? Yisa. Lo type ubona no mujo akomeye cyane. Yeah man. Novuga ati yo type abantu bashaka kuza kuri centre technique. Yeah, yo type mbere yatangiye kutwigiriza igitsindo cya mbere. Bamwita mfungo wa goli. Ikindi kintu gikomeye mu matumwa ariko arabera hari ku kibuga cya hari abahita kuinderekwa neza mu gikoloneli. Merci beaucoup. Abasabe mbere hari yakubashitsi biteka ndavuga Michael Tony wetu OLG n'abandi benshi natwebwe twese turi hano. Nimba mubona ino soirée turimo, ino soirée tunasumuvukanyi ubona wose ubundi yitwa we ibyo bamwita koresha umwanya ari mu bantu bambere badufashije kugira ngo no munsi umengende neza nakono. Koresha umwanya ku munsi w'ejo yashoboye kubura mama wiwe, niyo mpamvu atashoboye kuboneka muri kino kibanza. Nagomba sabe mu byubahiro byanyu bwira ababosi banjari bwira aba OLG n'aba wetu. Ngomba ndabasabe duhaguruke dufate amasegonda 20 gusa mu guha icubahiro umuvyeyi wakoresha umwanya. MC Santana icyo kintu mvuze neza na neza sibyo? Kuko urabizi kubura ntabwo ari ibintu bisanzwe. Niba waramaze kubura cyangwa waraza kubona abantu babuze kandi gusabe sibyo? Ari ndabona wetu yamaze kubikora. Nkuko wetu wabikoze bari kumwe na OLG Olegereka tuhaguruke dufate umunota umwe gusa sibyo? Kubw'umuvyeyi wakoresha umwanya kubw'amama akoresha umwanya tunume dutekane hama tugumane nawe mu mubabaro kandi no mu munezero twari turi kumwe nawe sibyo? Acha tuwasisi wote tusimame kama sivyo? Reka ndabasabe